murid Syekh Abdul Qadir harus siap segala-galanya. Amin. Yang keras, yang kompak, supaya bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Harus tegas biar berwibawa. Betul apa betul? Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah wala haula wala quwwata illa billah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Hadratul mukarram, para hadirin kaum muslimin, wabil khusus kepada Syekhuna wa murabbi arwahina al-alim al-alamah al-fadil al-syekh Abdul Ghaus Saifullah Maslul al-Qadiri as-Somadani al-kamil al-mukammil qaddasallahu sirrah bibarakatil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Juga kepada Hadratul Mukarram, orang tua saya, sesepuh MTQN Kabupaten Karawang, Pangersa Kiai Haji Asep Saifuddin Al-Hamidi. Beliau adalah Komisaris Utama Yayasan At-Taubah Kaum Satu Karawang. Mudah-mudahan dipanjangkan umurnya, diberkahkan di dalam kehidupannya. Juga akhina al-kiram, motivator kita sekalian, sahabat saya, guru saya, al-alim, al-alamah, Bapak Kiai Haji Danil Lutfi Al-Mahzumi. Beliau sekarang dosen STID Sirna Rasa. Mudah-mudahan selalu diberikan kelancaran dan juga kesuksesan di dalam kehidupan. Amin. Al-Mukarram Sohibul Bait Bapak Haji Dede Surya, Komisaris Utama PT Vidya Bakery. Komisaris Utama. Dan juga pengasuh, pemimpin, pembimbing salah satu madrasah yang bentukan daripada Pangersa Abah, yaitu Madrasah Anisul Mutawahis. Mudah-mudahan madrasah ini akan selalu dijaga oleh Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Juga ikhwan dan akhwat semuanya yang tidak mungkin saya sebutin satu-satu, terutama para senior saya banyak sekali di sini. Mohon maaf, mohon izin, bukan saya menyalip di dalam konteks peradaban, tapi ini hanya sebuah pesan. Bahkan malam ini saya sedikit saja akan mengupas tentang hal-hal yang berkaitan dengan tahun baru Islam. Muharram itu adalah bulan yang pertama di dalam tahun Hijriah. Yang kedua bulan Safar. Ketiga bulan, masa enggak hafal nih? Aneh juga, orang Islam kok enggak hafal bulan sendiri. Kalau pengen hafal, saya kasih rumusannya ibu bapak. Mau siap? Sekarang kan serba disingkat. Serba disingkat sekarang itu. Semuanya tidak ada yang tidak disingkat. Bambang Susatyo jadi Bamsud. Ketua MPR sekarang disingkat. Nah sekarang kita singkat. Bulan yang 12 yang notabene adalah hari-hari bulan di dalam kalender Hijriah itu Musa, Roro, Juju, Rosa, Rosa, Endul, Endul. Hafal bu, hafal? Yang mana yang hafal? Dundul. Endul kasih. Musa, Roro, Juju,
Musa, Roro, Juju, Rosa, Nul. Eta unggul anu pedas teh, tungtungna. Musa, Muharram, Safar. Roro, Robiul Awal, Robiul. Juju, Jumadil Awal, Jumadil. Rosa, Rojab, Sya'ban. Rosa, Ramadan, Syawal. Endul, Zulhijjah dan Zulqa'dah. Zulqa'dah dan Zulhijjah. Betul? Makanya disingkat Musa, Roro, Juju, Rosa. Nul. Alhamdulillah. Selesai. Planet ada berapa? Mepe, Buma, Saur, Neptune, Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Ngan eueuh leungit Pluto macana. Di dahar ku satrida. Ditalapnya ayat dari satrida ini. Ini Muharram bulan yang pertama. Yang berkaitan dalam Muharram ini adalah dengan hijrahnya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam salah satu karya terbesar seseorang, Profesor Doktor ulama yang berasal dari Indonesia mengatakan bahwa hijrah ini punya dua makna. Yang pertama makna makaniyah, yang kedua makna maknawiyah. Apa sih? Makaniyah dan maknawiyah. Yang makaniyah berarti meninggalkannya Rasulullah dari kota Mekah secara lahiriah menuju kota Yasrib yang pada waktu itu. Ini makaniyah. Dan ada juga yang disebut hijrah dengan hijrah maknawiyah. Nah, yang kita akan bahas adalah hijrah maknawiyah, karena kita sesuai dengan ajaran baginda Rasulullah yang diturunkan kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, lalu kemudian diberikan tongkat estafetnya kepada guru kita sekalian, Pangersa Abah Aos Qaddasallahu sirrah. Harus kita bahas juga hijrah. Apa sih hijrah? Pawai obor. Obornya di sini tapi hatinya gelap. Banyak apa seperti itu banyak? Obornya sih bening, caang, cek orang Sunda, tapi hatinya gelap. Dibaca kabeh bacaan, tapi hatinya tidak pernah menembus dengan kalimat-kalimat yang harus sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini makanya dulu Pak, di Sumur Gede, tahu Sumur Gede? Di mana coba? Oh, di dianya. Bapak apa? Alhamdulillah. Di Sumur Gede aya hiji jemaah munggah haji anu namina Darkim. Ana ningkene. Cing ada Darkim mana? Sakit yang di rumah ya? Cimahi. Serius banget Bapak ya. Kemang Darkim berangkat ibadah haji ke kota Mekah. Begitu di kota Mekah, dia pulang ke Banteng Ompong kembali, tapi dengan nama yang sudah diganti. Namanya Haji Daruqutni. Ada Wacem. Wacem biasanya orang-orang Jawa kan suka ujungnya M. Wacem, Ropicem, Rasjem, Mingkem, Tukiem. Iya Tukiem. Begitu ibadah haji dilakukan di kota Mekah, lalu kemudian mereka pun pulang kembali ke tanah tumpahnya, itu namanya biasanya sudah diganti. Yang asalnya Ropicem jadi Haji Maimunah. Yang asalnya Tasmin jadi Haji Aminuddin. Yang asalnya Darkiman jadi Haji Daruqutni. Diganti. Kenapa? Ternyata itu mengikuti kepada ajaran baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mana ajarannya? Kota Yasrib ketika sudah baginda Rasulullah hijrah, maka digantilah namanya dengan Madinah. Maka tidak heran ketika banyak perusahaan di Indonesia yang terbesar sekalipun, BUMN yang paling besar, itu namanya diganti, bahkan logonya diganti. Pertamina dulu logonya adalah kuda laut, sekarang diganti logonya dengan huruf P. Diganti. Kenapa? Supaya lahir dan timbul semangat yang baru. Sebagaimana dulu Rasul mengganti kota Yasrib menjadi Madinah dalam rangka untuk membangkitkan semangat yang sangat luar biasa besar. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu gitu, lamun ayeuna manakiban males keneh wae, arane sapa? Arane. Ya, arane Bisri, ganti aja Bisri bae. Busro.
lamun keneh males kana manakiban di haji dede ganti ku ipin. Sebelah apin. Pedut. Ganti ku upin. Insya Allah yang namanya murid Syekh Abdul Qadir tidak ada rasa malas sedikit pun untuk melakukan sesuatu yang akan lebih baik ke depannya untuk kita sekalian. Amin ya rabbal alamin. Ini penggantian ini adalah dalam rangka mengikuti kepada ajaran baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu secara maknawi. Yang pertama bahkan Rasulullah mempersaudarakan dua komunitas besar. Tidak ada persengketaan. Makanya ketika kita mendengarkan dan mencermati apa yang tertera dan termaktub di dalam tanbih, itu semuanya adalah Al-Quran isinya. Itu semuanya adalah mahabbah isinya. Itu semuanya adalah ikhlas isinya. Maka jikalau kita tidak paham dengan tanbih yang dibacakan tadi, maka kita tidak akan sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulah jauh-jauh ngaji. Maka di sini Abi ayeuna arek ngajelakeun tentang Fadhailus Surur. Karangan guru kuring, mursyid kuring nyaeta Abah Aos Qaddasallahu sirah. Abah Aos sekarang kitab ulah macam-macam ya. Disebut bid'ah itu ini keterangannya kurang lengkap. Teu kudu yang harapan Abah Aos. Sang harapan heula sindi gitu, Pak. Siap tuh. Gitu. Ini banyak nih. Ya di Karawang masih aya keneh. Masuk thariqah tidak wajib. Kata siapa tidak wajib? Ya, cicing lah. Sikat. Jadi ajeng kata iya lebih hebat dia. Can iya. Ini bangka karak mimitina iya. Itu cuma ngomong iya. CFKB. Dalam kitab Fadhailus Surur karya Abah Aos karramallahu wajhah itu dijelaskan kata muharram itu terdiri daripada 4 huruf. Betul apa betul? Hitung coba yang sabaraha. Hiji, 2, 3, 4, mim deui. Mimimiti muharram itu punya makna mujahadatun nafsi. Dina tanbih tadi waspadalah, tidak boleh ada persengketaan dengan siapapun, apalagi menuduh kepada seorang teman kita, sahabat kita dengan tuduhan-tuduhan yang tidak baik. Para rata mungkin aku tanbihna. Betul. Itu memang begitulah yang namanya di dalam kajian tentang ketorikohan. Ujian kesabarannya sangat luar biasa, Pak. Kalau kita tidak mampu, tidak kuat, banyak sekali dulu juga orang-orang yang tidak mampu, tidak kuat untuk bisa menembus kepada ajaran yang terbaik di mata Rasulullah SAW. Mujahadatun nafsi, berjihad, berusaha untuk memerangi hawa nafsu yang ada di dalam jiwa kita. Latifatul qalbi wa latifatul nafsi, yang disimpan di dalam antara dua halis di tengah-tengah tarang ieu. Didinya loba pisan dosa. Latifatul qalbi di dieu ayana dina susu 2 jari ka handap. Mentak lamun urang arek ngucapkeun zikir yang baik dina udal, ibu gaduh udal, bapak gaduh udal, nah eta udal teh jadi ciri. Lamun dijelaskeun ieu masalah udal rame. Udal dijelaskeun rame pisan. Mentak urang mah udal 2 jari dari udal ke bawah, tidak boleh lebih dan tidak boleh nambah. Offset kali itu nih. Langgaran. Mujahadatun nafsi itu adalah memerangi hawa nafsu kita. Apalagi sekarang di dalam mangkobah yang tadi kita dengar, kalau tidak bergetar hati, lamun hati orang tengah getar, ibu bapak sadayana dina mangkobah tadi, dina tanbih tadi, dipertanyakan kurang. Dipertanyakan. Yang naon totorikohan ekos keneh wae mah harus ada peningkatan, tahun baru meningkat. Anu biasanya 165 kita zikir, sekarang 200 lampungna. Alhamdulillah. Tahun besok 561. Tahun yang akan datang 1000. Kita pasti akan istiqomah selama-lamanya. Ulah anggar wae tilu deui. Ya. Ah urang cenah berjauh mah tilu deui. Gitu-gitu kan. Nah inilah yang disebut dengan mujahadatun nafsi, adalah memerangi hawa nafsu orang. Anu sok berkobar di dia. Sok ibu-ibu lebih banyak sekali hawa nafsunya daripada bapak-bapak. Ibu-ibu lebih rapuh
ketika disulut dengan sesuatu, kecuali ibu-ibu yang sudah di level-level yang sudah tinggi seperti Robi'atul Al-Adawiyah. Beliau adalah seorang wali perempuan, makanya di dalam tadi tawasul ada waliyun waliyatun, ada wali perempuan. Siti Robi'ah dulunya itu adalah tidak lebihnya seseorang yang tidak tahu arah, dikirim dari desa ke kota, di kota justru malah datang ke tempat-tempat yang tidak baik, masuk mucikari, germo cek urang mah. Ayo geus digermo kan usaha baik, usaha oman mangga eta mah gitu. Ya, bos roti aja. Seperti itu dulu. Tapi ketika sudah dipertemukan dengan mursyid yang sejatinya, maka Robi'atul Adawiyah menjadi wanita yang paling hebat, dan konsep mahabbah sampai sekarang tidak ada yang bisa menyamai dengan konsep mahabbahnya Siti Robi'atul Adawiyah. Makanya Robi'ah Adawiyah menggugat tidak ada yang namanya surga, tidak ada yang namanya neraka, karena itu masih imannya ecek-ecek. Ente hayang naon duha, hayang beunghar leutik. Ente manakiban hayang naon, hayang amplok leutik. Leutik amplok mah. Teu butuh kuring ge. Letik mama, letik. Hah? Eusina. Cek saha. Bapak Ibu hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Nah, inilah mujahadatun nafsi ini dalam konteks Muharram karya Abah Aos guru urang eta kudu dititen ku urang. Dilaksanakeun ku urang mujahadatun nafsi. Bukakeun hate urang Gusti, bukakeun hate abdi supaya tiasa ngikutin kana ajaran-ajaran pamirsa Abah. Di antawisna bulan Muharram teh nu kahiji mujahadatun nafsi, urang kudu merangan hawa jeung nafsu urang anu aya dina diri urang. Biasana mungkin batur ulah, biasana geuleuh ka batur dan ka batur ulah, biasa fitnah jeung nyangka ka batur eta disimpen heula. Mending keneh urang difitnah daripada fitnah orang lain. Mending keneh urang disangka daripada nyangka ka batur. Biarkan saja. Toh pada akhirnya Allah yang menentukan dan Allah yang lebih tahu semuanya dan selama-lamanya. Biarkan mereka anjing menggonggong. Ya memang torikoh kos itu ujiannya. Lamun can kuatnya para ratang kena. Yang kedua hak hifdzul hurmah, menjaga kehormatan ikhwan kita, menjaga kehormatan mursyid kita, menjaga kehormatan wibawa manusia yang sudah bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hifdzul hurmah, menjaga kehormatan. Jadi ulah eta wae ka batur teh, ngabejar digerekeun ka batur. Teu meunang. Tanbehna batal kabeh engkena. Untuk apa ada tanbih dibaca kalau kita bulan Muharram ini tidak hifdzul hurmah? Yang ketiga, ridho ridhona Gusti Allah. Kalau kita tidak punya ridho Allah, tidak mungkin kita akan datang ke sini loh. Karena kita datang ke sini berarti kita sudah mendapatkan ridho Gusti Allah. Pak Haji Dedek kalau tidak punya ridho Allah tidak mungkin bisa melakukan hal yang semacam ini. Banyak orang yang lebih kaya daripada Haji Dedek tapi tidak bisa melakukan hal seperti ini. Betul apa betul? Betul. Artinya tidak ada ridho Allah. Banyak orang yang kaya tapi belum ibadah haji karena tidak ada ridho Allah. Yang keempat terakhir adalah mim, yaitu mahabbatullah. Naon sina mahabbah teh? Tadi teh mahabbah itu adalah tingkatan thariqah yang paling tinggi di atas thariqah yang mana-mana. Pangarsa abdi ini sareng pangarsa Haji Asep kebetulan aktif di Jatman, Jamiah Ahli Thariqah An-Nahdiyah, NU. NU itu akan maju selama-lamanya karena ruhnya NU adalah thariqah. Lamun eueuh urang thariqahan mah hancur Pak negara teh. Ayeuna teh urang salat di dapil bala, lain bala-bala anu kos kana ditu teh. Lain corona leutik eta mah. Justru di dapil bala mah ada musibah yang lebih besar daripada itu, yaitu al-ghaflatu. Poho ka Gusti Allah ta eta. Poho ka Gusti Allah. Seperti Nabi Muhammad yang ngajakan orang Mekah, ayo pindah ke Madinah. Untuk apa? Memasukkan kalimat la ilaha illallah. Eta nu diasupkeun Rasulullah teh. Sampai banyak ujian dan cobaan, rintangan, fitnah di mana-mana. Bukan hanya untuk mengancam tapi akan membunuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tukmim yang terakhir adalah mahabbatullah, mahabbah ka Gusti Allah.
Jauh teh ka Allah ka guru urang. Apa kebutuhan guru kita? Jadi aya ketua panitiana sok ngabejaan dina grup di Karawang. Butuh ieu sok ku urang di cumponan sadayana. Karena jelema sering maksiat, belum tentu dia akan jatuh kepada kekafiran dan kekufuran. Tapi ketika seseorang sudah tidak hormat kepada gurunya, maka dia sudah dipastikan akan lepas daripada keimanannya. Nauzubillahimin. Meningkatnya maksiat daripada orang terhormat ke guru. Sing hormat ke guru teh. Rek dahar tadi kan dahar di luhur. Ingat wae hate maka abah. Nya, ulah aya keur urang barang sakungkul inget teh abah turunan. Ban kempes, mobil kempes, abah, tulungan Robi toh we ka abah. Giliran urang meunang kadaharan ngeunah poho eta ka abah. Can gena naon gitunya. Bapak Ibu hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Itulah mahabbah. Nah, oleh karenanya mudah-mudahan karena tidak terlalu panjang lebar masih ada satu lagi pasukan Pandawa 5 yang sudah kasahor ka Jongantara nya. Mudah-mudahan urang doakeun ajengan Daniel sing dipanjangkeun yuswana sing diakeun dina ngemban amanah Abah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Yang terakhir di sim abdi barangkali nanti ke depan setelah mauludnya Abah insya Allah madrasah yang ada di Karawang yang sudah terkoordinir oleh MTKN madrasah di Karawang teh adalah di bawahnya MTKN Sadayana Bapak Ibu ya. Di bawah naungan so masing-masing kabupaten ngagaduhan MTKN aya madrasah aseueun aya madrasah Anis, madrasah Nurul Zaman, madrasah Miftahul Qulub, Miftahul Jannah dan lain-lain. Nah, ini nanti bisa jadi ada salah satu madrasah yang mencuat, bisa jadi madrasah yang mengajak kepada iman di mana-mana. Silakan bebas. Yang penting untuk mengenalkan merek wadah tak abah teh nyadiaan di Banteng Ompong di sadean ku abah wadah nanti di Haji Dede. Sok kurang Banteng Ompong gelah marilu kadinya. Lamun maneh hayang jadi muridna Syekh Abdul Qadir gelah marilu kadinya. Mun teu milu ulah sok ngomongkeun, mun teu milu ulah sok nyarekanan, mun teu milu ulah sok ngagorengkeun cicing we. Disadian teh ku abah ieu teh hakikatna lain Haji Dede pedah loba duit na lain. Nya aya ridho Allah disimpen ku Allah lewat tangan-tangan mursyid yang sangat luar biasa hebatnya sehingga disadiakeun di tempatna. Sok areusian ta eta gerbongna Syekh Abdul Qadir. Insyaallah lamun urang rutinitas setiap malam Sabtu di dieu mengikuti dan juga menjalankan rutinitas manakiban, kita namanya akan dicatat oleh Syekh Abdul Qadir Jailani sehingga kita akan diselamatkan dari malapetaka akhiratnya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mungkin itu saja yang perlu saya sampaikan. Kajiannya sangat sedikit sekali. Belum lagi kitab Al-Maisul Miftahis Sudur karangan Abah Aus Joge. Sami nya seueur Abah teh karanganana. Abdi sok maca teh nu eta we heula. Elmuna seueur pisan Ibu Bapak. Ulah macem-macem takan oge. Urang tong sagala boga prasangka yang tidak baik. Pasrahkeun eta teh khalifahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khalifah Rasulullah itu sudah ditunjuk oleh Allah masing-masing. Ikutin kurang itu saya nanya. Ya, banyak seueur karya-karyana. Urang mah tinggal ngadangukeun we lah. Maca kitabna gundul sadaya ajengan gundul. Kamu teu tiasa bahasana bahasa Arab lain bahasa Sunda. Nah, insyaallah kita payun mah ku ajengan Daniel disundakeun. Amin. Eta kita. Kalau disuruh disundakeun supaya urang ngarti, enggak apa-apa. Banyak ngarti. Dan orang Jawa mah kadang-kadang ka bahasa Arab kadang-kadang sok ngartos itu ari ngadangukeun mah, tapi sok teu bisa nyebutkeun anak. Sesirna kitu, pokoknya pernah masantren gitu kan. Sok apa ieu teh? Kan urang mah aya jalma anu nyebutkeun naon teh seperti Al-Qur'an di amin amin. Pajarkeun maca Quran. Sok jalma urang lembur wa idza royani gitu tah. Wa jajami harja minum fil kita'i wal qanidi. Allah beleguk teh gitu. Kita royani jajami harja minum fil kita jeung qanidi Allah teh. Tadoman. Bongbong ngeunah sono ya Allah eta minantu urang cenah ngajina. Meni ku ngeunah-ngeunah teuing. Meni halimku padahal mah lain Quran. Sebutan ku urang teh eta mah kuring baheula lain keur masantren tukang ulin titah ngadoa teu bisa naon ieu nya
Ya Allah nusna fil kita al-qadidin wan nafasin amin. Alhamdulillah muga-muga sih geus ngartieun. Eta kusap kiai nya ngarti. Ente teu apa doanya? Muhun Bang. Naon sudah dibaca? Qadidin nafasin. Dora ka maneh? Hampura we Bang, ayeuna mah hampura. Dabongana keur masantren tara milu jamaahan, tara milu urang pengajian sehingga kita ngadoa di hareupeun para santri itu bisa. Nanti aleh geleng sabadeg gitunya, badegna meunang ridho ti Gusti. Badegna tak kitu. Bapak ibu ge lamun badeg teh kudu badeg ridhoan ti Gusti Allah. Bapak ibu asup ka jero neraka ridho teu? Ayo abi nanyain ayeuna toriko. Bapak dilebetkeun ka neraka ku Allah, ibu dilebetkeun ka neraka ku Allah, ridho teu? Ridho. Apa toriko ieu? Ibu jeung bapak dilebetin ka neraka cek Allah. Hasanuddin lah. Maneh najan manakiban loba di mana-mana, salat teu katinggalan, maneh jadi ahli neraka. Ridho mah Ustaz Hasanuddin. Ridho inggih. Kitu Bu dina kitab Tanbihul Muqtarin karya Abdullah Basaroni, lamun urang cek Allah teh, maneh ini asup neraka, ridho Gusti. Nu penting abdi diridoan ku Gusti. Moal naon? Tiis. Tuh, geus pernah ka jero eta. Maneh nama teuleum cenanya. Ai sugante cenah kamar mandi geuning dihurungkeun wae cenah di kamar mandi teh jeung tiis pisan barang tiis teh gitu. Si horeng lain kamar mandi kulkas belum gitu. Begitulah Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan bermanfaat walaupun sedikit tapi insya Allah akan berkepanjangan lamun urangna ridho sareng ikhlas. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.